Ringgit Malaysia tidak diakui di negara ini dan justru rupiah Indonesia paling dihargai. 6 juta lebih ya, 6 juta lebih. Kalau di kampung saya mau kerja, mau dapat uang 6 juta, jangan mimpi kamu. Ringgit Malaysia tak laku di Thailand. Ringgit Malaysia tidak laku di negara ini, di Thailand. Tapi faktanya banyak loh orang Malaysia yang melancong ke Thailand. Padahal berita ini sudah berita yang lama. Berita di tahun 2022. Namun ada segelintir YouTuber dari Indonesia yang mencoba untuk menaikkan isu ini ya. Padahal ini sudah beritanya expired, kok bisa-bisanya gitu. Dan anehnya banyak yang percaya. Ringgit Malaysia tidak diakui di negara ini dan justru rupiah Indonesia paling dihargai di negara ini. Waduh, negara mana sih itu ya teman-teman ya kira-kira? Dan dari mana sih sumber beritanya itu? Gua nggak mau asal menyampaikan berita tapi gua nggak ngelihat kebenarannya bagaimana teman-teman ya. Oleh sebab itu kalian tetap di sini tonton video ini sampai selesai dan Sebab tu dia di Phuket, dia nak tukar duit. So dia pergilah ke money changer di sana. Tapi malangnya, money changer kat sana tak terima duit ringgit Malaysia. Dengan alasan Saya baru terbaca di Kosmos bahawa pada 9 Oktober, kecoh di media sosial yang mana ringgit Malaysia tidak laku di negara jiran. Di mana perkara ini telah disuarakan oleh Dr. Abdul Ghafur, seorang pakar bariatik yang mana beliau tak cukup duit dan nak tukar di money changer di Phuket, Thailand. Saya boleh bantu anda untuk buka akaun simpanan emas yang mudah. aduh bu, ibu ngiklan banget bu. Ya Allah bu, saya pikir ibu ngejelasin. Tapi sini ibu nyuruh orang-orang itu udah simpenlah emas. Kalau uang itu nilainya bisa menurun, kalau emas kagak. Ya bagaimana ibu, dia lagi jalan-jalan ke Thailand, masa belinya pakai emas gitu kan ya. Aduh, ini gua pikir dia bener-bener mau kasih solusi. Ini cuma ngiklan untuk login di akun apa gitu, kayak akun investasi emas kayaknya lah ya tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya sahabatku semua? Sebenarnya berita ini sudah di tahun 2022 yang lalu. Anehnya direaction dengan potongan-potongan video yang tidak sepenuhnya. Saya juga sudah membaca dari media tempatan Malaysia, Kosmo. Dan asumsi saya, karena kenapa money changer menolak ringgit Malaysia. Jadi pada saat itu nilai tukar ringgit itu sedang jatuh. Kalau misal kata sahabat kita daripada Malaysia membawa uang jumlah yang cukup banyak, kemudian mau ditukar ke money changer, mungkin money changer tersebut takut rugi. Itu asumsi saya. Bukan terus ringgit tidak laku di Thailand. Enggak sahabatku semua. Pada faktanya jutaan orang Malaysia melancong ke Thailand. Saya tidak omong-omong saja ya, kita reaction video selanjutnya. Ini berdasarkan fakta, bukan potongan-potongan video yang kemudian disebarluaskan. Berita yang sudah lama-lama, yang sudah tahun lalu, tiba-tiba muncul pula dibuat hoax oleh beberapa YouTuber di Indonesia. Aduh, ini benar-benar apa ya, istilahnya informasi yang sudah-sudah tetapi digoreng kembali. Tahniah Thailand kerana berjaya menerima 7 juta pelancong sehingga minggu Waalaikumsalam, lepas. Nombor 1 adalah daripada pelancong dari Malaysia 1.2 juta dan daripada India 661,000 daripada India. Kedua-dua negara ini menghantar pelancong dengan seramai-ramainya ke Thailand Kerja untuk bangunan. bercuti. Malaysia, kita tunggu. Apa kata orang Malaysia ni tak ada duit? Bulan lepas sahaja, waktu kita cuti long weekend, waktu ada Maulid Rasul, waktu ada Hari Malaysia, Wow, habis menyala abangku. 100,000 warga Malaysia pergi ke Thailand. Dan Thailand punya menteri Berapa, pelancongan, Mas? dia kata apa? Kita ni orang Malaysia contribute lebih daripada 1 bilion baht. Dan dalam Wow. tahun lalu sahaja, lebih kurang dalam 4.56 juta orang rakyat Malaysia pergi ke Thailand. Masya Allah. Saya rasa trend ni bermula lepas dari PKP lah. Setiap kali weekend Highway Plus ke, Highway Karak ke, memang kalau tak long 4, weekend pun memang 5. akan possibility untuk jam tu memang tinggi lah. Hanya kerana makan, lepas tu ada tempat lokasi yang boleh pergi sekali sedap, apa semua, tengok syok, culture. Lagi kalau pergi Thailand, mesti singgah 7E. Beli CP. CP tu apa? Burger. Adalah benda-benda yang sedap tu kan.
Tapi poinnya adalah rakyat Malaysia sebenarnya berduit. 2000. Mungkin ada possibility ramai yang pergi ke Thailand adalah disebab oleh kawan-kawan cadangkan, lepas tu dengan marketing Thailand yang lembut je dia cakap. So bagi kita, especially 25 yang hari. player travelling yang ada kat Malaysia ni antara poin yang penting untuk kita belajar, iaitu macam mana kita nak tingkatkan pemasaran kita, marketing kita untuk hook orang Malaysia datang tempat kita. Tapi ini sekarang baru-baru ni pun viral pasal hotel yang check in, check out apa semua tu. Yang tu belum masuk lagi dengan kadang-kadang kedai nampak biasa, tapi dia punya payment dia pun macam hotel 5 star. So sometimes kadang benda-benda ni yang lebih digembar-gemburkan berbanding dengan benda-benda baik. So kalau anda travel Bersih agency 2000. ataupun yang buat travel, make sure marketingkan baik-baik untuk tempat anda. InsyaAllah ada je orang Malaysia ni yang ada duit yang nak pergi travel. Cuma sometimes Thailand tu lebih famous berbanding dengan tempat kita. Bagi geng-geng 7 juta yang lebih pergi mas Thailand, sekarang. ataupun yang pergi Ringgit naik overseas kok. ni, cuba tulis kat kolom komen, kenapa korang pergi overseas lebih berbanding dengan pusing-pusing dalam Malaysia? Laluan ke Kompleks Imigresen Custom Kuarantin dan Keselamatan ICQS Bukit Kayu Hitam di Bukit Kayu Hitam sesak luar biasa pada 22 Disember apabila orang ramai mengambil kesempatan bercuti di negara jiran. Kesesakan luar biasa dilaporkan bermula seawal Ya, jam Mas. 6 pagi dan hasil tinjauan mendapati kenderaan terpaksa beratur panjang sejauh kira-kira 3 km untuk sampai ke ICQS bagi urusan pasport dan pas sempadan. Difahamkan destinasi seperti Hat Nyai, Patani serta Songkhla menjadi pilihan dan tarikan utama pelancong tempatan dengan jumlah kenderaan memasuki Thailand meningkat ketara sejak 21 Disember. Ketua Unit Penguatkuasa ICQS Bukit Kayu Hitam Naziah Muhammad Yusof berkata, kesesakan sebenarnya bermula sejak Khamis lalu apabila ramai pelancong Malaysia mahu ke Thailand sepanjang cuti sekolah. Jadi sudah jelas ya, yang namanya uang ringgit itu laku di mana-mana negara. Jadi jangan berasumsi, oh apa benar ringgit ditolak di negara Thailand. Enggak, itu berita di tahun 2022 yang lalu. Pada faktanya jutaan orang Malaysia melancong ke Thailand. Kalau memang ringgitnya nggak laku, ya nggak mungkin melancong ke Thailand. Memang ada saja sih segelintir YouTuber Indonesia kalau membuat berita tentang Malaysia. Kenapa nggak buat berita dolar Singapura nggak laku? Gitu, ya kan? Kenapa nggak buat berita dolar Singapura? Kenapa harus buat berita ringgit di Malaysia ringgit Malaysia di negara ini tak laku? Rupiah lebih dihargai. Kalau namanya uang, sahabat-sahabatku semua, di mana-mana negara pasti laku. Lalu bagaimana pendapat orang Indonesia yang bekerja di Malaysia tentang uang ringgit? Kira-kira kalau bekerja di Malaysia, jika dibayar ringgit, ditukar rupiah itu berapa sih? Yuk kita simak dan kita reaction videonya. Oke kawan-kawanku, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam mas. Lagi dengan video saya Halim Kacil. Video kali ini saya akan spill gaji TKI di Malaysia ya, atau pekerja di Malaysia. Tapi ini kerja kontrak ya, di project di Malaysia. Kerja bangunan. Walaupun gajinya murah, tapi alhamdulillah bisa menyamai gaji UMR di Indonesia. Saya akan spill gajinya dapat berapa ini. Wow, menyala abangku. Ini ringgit Malaysia ya, ini. Berapa mas? Ini ringgit Malaysia. Ini. Wow. Alhamdulillah kawan ya. Walaupun sedikit, tapi ditukar rupiah ini dapat banyak, berjuta-juta. Saya hitung dulu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125
10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2000 ya. 2000. 2000 ini saya kerja berapa hari ya? 25 hari. 25 hari. 25 hari. Saya kerja 25 hari dapat 2000. Ini kerja kontrak. Inilah kelebihannya kerja di kontrak. Walaupun banyak kalau tak kerja itu terus ada tambahan OT atau overtime ya. Ada tambahan. Jadi
lumayan juga lah. Ini sudah dipotong permen, sudah dipotong uang makan ya. Ini hasilnya. Bersih 2000. Dan 2000 ini kalau dikirim ke Indonesia, dikroskan nanti dapat 6 juta lebih ya, 6 juta lebih. 7 juta lebih mas sekarang. Kalau di Ringgit naik kok. waktu saya mau kerja mau dapat uang 6 juta, jangan mimpi kawan ya. Mending kerja di Malaysia. Di Malaysia nyata ini kalau di Malaysia ya. Sebelumnya saya minta maaf ya, bukannya ini tumpang ya. Iya mas. Tapi untuk diriku sendiri biar tambah semangat kerja, dan buat kawan-kawanku yang baru masuk Malaysia semangatlah, karena kerja di Malaysia itu betul-betul nyata mendapatkan uang itu, tidak tipu-tipu. Ini nyata kalau ditukar rupiah Indonesia ya ini. Oke, semoga kawan-kawanku yang baru masuk Malaysia semoga betah di Malaysia. Dan pada faktanya, ringgit nilainya lebih tinggi dibandingkan rupiah. Masnya yang sebagai seorang TKI bekerja di Malaysia, bekerja di bangunan, 1 bulannya kerja 25 hari, bersih mendapatkan 2.000 ringgit. Apalagi sekarang nilai tukar ringgit naik, 1 ringgit 3.600 lebih. Ya kalau dirupiahkan sekitar 7 juta lebih kalau 2.000 ringgit. Dan ini melebihi UMR yang ada di Jakarta atau upah minimum yang ada di kota-kota besar lainnya. Beda memang di negara tetangga kita. Kerja bangunan upahnya juga cukup lumayan tinggi. Dan beliau juga tidak pamer, tetapi sebagai bentuk rasa syukur dan juga ekspresi beliau ketika menerima gaji. Lalu benarkah ringgit di negara ini nggak laku? Dan ternyata yang membuat video tentang ringgit di negara ini tak laku itu banyak banget. Rupiah lebih dihargai dengan berita yang kurang tepat. Mengambil potongan-potongan video orang kemudian disebarluaskan. Anehnya yang nonton ratusan ribu. Ini seolah-olah memberikan informasi yang salah ya. Coba saya akan mereaksi sedikit. Ringgit ditolak tapi rupiah dihargai di luar. Benarkah? Ringgit Malaysia tak laku Ini di berita Thailand. lama. Mata wang rial ataupun mata wang rupiah saja guys yang diterima sebenarnya. Di antara top 10 negara yang baik ekonominya di dunia. Kita akan lihat di dada-dada akhbar, amah daripada Malaysia disetrika mukanya oleh orang Indonesia. Berita potong-potongan tak jelas. Warga Malaysia dikejutkan mendengar bahwa mata uang mereka, ringgit, ditolak di beberapa negara, sementara rupiah Indonesia justru lebih dihargai di negara asing. Fenomena ini menjadi perbincangan hangat di media sosial dan memicu rasa malu di kalangan masyarakat tetangga. Pemerintah Malaysia berusaha agar ringgit mereka mendunia seperti rupiah dan berusaha untuk masuk BRICS. Tiba-tiba Indonesia dan Thailand cemburu dengan Malaysia sekarang ni. Inilah kisahnya yang terjadi baru-baru ini. Tiba-tiba je nama Malaysia jadi bualan di Indonesia. Bahkan Thailand pun turut sama memuji prestasi Malaysia yang digambarkan sangat Ini hebat dipotong pada lagi. ketika ini. Sekejap. Ringgit Malaysia tak laku di Thailand. Laporan ini dia merujuk kepada seorang pakar bedah kita yang pergi ke Phuket, Thailand bulan lepas. Sebab tu dia di Phuket, Ini dia nak tukar duit. tahun So, dia pergilah ke money 2022. changer di sana. Tapi malangnya, money changer kat sana tak terima duit ringgit Malaysia. Dengan alasan duit Malaysia hari ini mungkin harganya RM1, tapi esok boleh jatuh sampai 20 sen saja. Uish, malunya duit ringgit kita tak ada nilai kat luar negara. Money changer di sana bagi tahu duit Malaysia tak ada nilai di negara mereka. Dan ada seorang lagi, isteri dia pulang ke Filipina. So dia pun mengalami masalah yang sama. Mereka di sana tak nak terima juga ringgit Malaysia. Mereka hanya terima wang dolar saja. So, apa pendapat korang? Share di ruangan komen. Kecoh baru-baru ni duit Malaysia tak laku dekat Thailand. Kisahnya seorang pelancong Malaysia ni sedang bercuti di Phuket. So dia pun pergi ke money changer nak tukar duit Malaysia kepada duit Thailand. Mengejutkan, money changer tu kata duit ringgit Malaysia tak laku.
Katanya RM1 Malaysia mungkin akan boleh jatuh jadi 20 sen. Berbeza dengan emas, emas adalah duit antarabangsa. Kalau duit ringgit Malaysia laku dekat Malaysia je, tapi emas laku di seluruh dunia. Sahabat saya Haji Ashraf, senang-senang je dia jual emas public gold di Tanah Suci. Itu tadi, dia bagi duit RM100. Jadi mereka tu bilang dia bukan tidak terima, cuma dia kata apa ya? Dia lebih prefer uang selain daripada ringgit. Maksudnya kita tukar pergi rupiah ataupun rial saja guys. Di sini Madinah mata wang rial ataupun mata wang rupiah saja guys yang diterima. Ini juga dipotong-potong. Dia nak beli minyak wangi itu tadi, dia bagi duit RM100. Jadi mereka tu bilang dia bukan tidak terima, cuma dia kata apa ya? Dia lebih prefer uang selain daripada ringgit. Maksudnya kita tukar pergi rupiah ataupun rial saja guys. Dan ini juga potongan-potongan video tak jelas. Anehnya ramai yang percaya. Assalamualaikum, ini berapa ini? Pakai uang rupiah guys. Pak belanja pakai apa? Jokowi. Jokowi itu sebutan uang rupiah ya. Ini 50.000 pakai transaksi di sini guys. Apa kabar? Apa kabar? Baik. Dari potongan-potongan video kemudian dijadikan satu, kemudian dibuatlah isu berita yang konon katanya ringgit di Malaysia tidak laku di beberapa negara. Itu berita bohong atau berita hoak. Ini yang membuat video seperti ini, kalau dibagi uang ringgit, mereka pasti akan mau, nggak akan menolak. Karena ingin ringgit, mereka pun sanggup untuk membuat berita hoak. Apakah benar kalau Indonesia masuk ke anggota BRICS terus orang Malaysia iri? Enggak. Justru mereka sangat support. Nggak percaya? Langsung kita simak pernyataan daripada Menteri Malaysia. Awal tahun ini jiran tetangga kita Indonesia diumumkan sebagai ahli baru BRICS. Kebetulan tahun lepas saya ada kongsi video tentang BRICS. Dan dalam video ini saya kata Indonesia adalah salah satu rakan kongsi BRICS. Tapi ramai rakan kita dari Indonesia yang melenting. Saya kongsi sikit beberapa komen yang menarik. Dari komen-komen ini, ramai yang beranggapan video ini baru. Tapi video ini sebenarnya dari tahun lepas, sebelum Indonesia jadi ahli BRICS. Macam mana nak tahu tarikh video? Tengok kat bawah sebelah nama saya. Itulah tarikh video. Pada masa video ini dibuat, memang betul Indonesia masih rakan kongsi BRICS. Lepas tu ada juga yang kata Malaysia tak boleh jadi ahli BRICS sebab kita ahli Commonwealth, iaitu negara-negara bekas jajahan British. BRICS itu sebenarnya singkatan untuk Brazil, Rusia, India, China dan South Africa. Mungkin mereka tak tahu India dan juga Afrika Selatan adalah negara Commonwealth dan juga antara pengasas BRICS. Tapi sebenarnya kita di Malaysia gembira apabila negara-negara jiran kita mengambil langkah untuk memajukan negara mereka. Tahun ini, Malaysia adalah pengurusi ASEAN. Dan salah satu fokus kita ialah kemakmuran rantau ASEAN. Kita nak lihat semua negara-negara ASEAN maju. Malaysia maju, bagus. Indonesia maju pun bagus. Negara ASEAN lain maju pun bagus. Kenapa? Sebab kemajuan rantau ini bukan zero-sum game. Kalau setakat Malaysia saja maju, negara lain mundur, bagaimana ASEAN nak maju? Jadi kita perlu maju bersama. Sebagai contoh, katakanlah ada pelabur buat kilang pemasangan kereta di Indonesia, Malaysia juga akan terima manfaat kerana kita antara pengeluar chip terbesar di dunia. Pada 2023, kita adalah pengeksport chip ke-6 terbesar dunia. Nak tahu betapa besarnya impak chip Malaysia kepada dunia? Masa COVID dulu, kilang Ford di Amerika Syarikat terpaksa hentikan pengeluaran modal tertentu kerana tak dapat bekalan chip dari Malaysia. Kemungkinan besar kilang kereta di Indonesia pun akan guna bekalan chip dari Malaysia. Begitu juga kalau ada pelabur buka kilang bateri EV di Malaysia. Ada bahan mentah dari Indonesia yang diperlukan untuk hasilkan produk ini. Maka ekspor Indonesia juga akan meningkat. Jadi, kemajuan satu negara ASEAN insya-Allah akan memacu kemajuan negara ASEAN lain juga. Kita nak lihat semua negara ASEAN maju bersama. Bukan hanya satu dua negara saja yang maju, manakala yang lain mundur. ASEAN sekarang adalah ekonomi kelima terbesar di dunia.
dan kita sasarkan untuk menjadi ekonomi keempat terbesar menjelang 2030. InsyaAllah, kepengerusian ASEAN oleh Malaysia akan menetapkan hala tuju rantau ini bagi mencapai sasaran tersebut. Kadang-kadang itu netizen kalau menonton video itu tidak melihat tanggalnya ya atau tariknya. Video lama dikomentari yang bukan-bukan. Ya memang seperti itu netizen itu, kalau ketika membuat komentar itu tidak disimak terlebih dahulu. Kadang-kadang nyimaknya baru sekejap langsung berkomentar. Sampai-sampai Menteri Industri Perdagangan Antarbangsa daripada Malaysia menyuarakan terkait hal ini. Di antaranya Indonesia masuk sebagai anggota BRICS. Orang Malaysia pun sokong, menteri pun sokong ya. Jadi tidak ada yang namanya iri. Buat netizen yang sering bilang Malaysia iri, Indonesia masuk menjadi anggota BRICS, pada faktanya justru Malaysia mendukung. Dan itu langsung dinyatakan oleh daripada Menteri Perdagangan dan Industri Antarbangsa Tengku Zafrul Aziz. Sangat-sangat menyokong. Jadi Malaysia ini begitu menyokong negara serantau ASEAN untuk sama-sama maju, saling membutuhkan satu sama lain. Misal kata di Malaysia ada kilang, ada pabrik mobil listrik, tentunya juga membutuhkan timah yang daripada Indonesia. Dan tentunya saling menguntungkan satu sama lain. Oke, cukup sekian. Mudah-mudahan video ini juga bisa memberikan informasi yang bermanfaat buat sahabatku semua. Dan jika suka dengan video reaksinya Bang Toha Channel, silahkan tekan tombol merahnya, subscribe, komen, dan bagikan ke sahabat Anda semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.